C'est l'histoire d'une carotte amoureuse d'un lapin. La carotte, depuis longtemps, admirait secrètement le végétarien. Le mammifère lui se plaisait à gambader à travers les champs. Il parcourait inlassablement moult terrains par tous les temps. Il chérissait ses balades où tantôt il pouvait se gaver d'herbe, tantôt faisait honneur aux lapines, et ce sans convictions acerbes. Et c'est un jour d'été que le végétal décida de lui déclarer sa flamme. Elle était mûre à point, se déterra grâce à sa force abdominale et présenta à son gibier son électrocardiogramme. « Regarde lapin, mon cœur n'en peut plus de toi, si tu veux bien un jour, à nous deux, on fera un toit. » Le lapin, quelque peu surpris par ses propos, s'étonna. « Ah, qu'est-ce que c'est que ça ?» « Oui, mon lapin, je t'aime et ne désire que toi, je t'apporterai chaque jour couleur et vitamine A, je ne te résisterai jamais comme les Américains l'ont fait dans les Ardennes, et alors je serai ta hache, je serai tienne, ô toi mon chou de Garenne. » L'époridé, complètement atterré, répliqua. Toi, t'es pas qu'à moitié complètement naze. Primo, regarde-toi, carotte. Si je m'encoquine avec toi, tu finiras crotte. Deuxio, je ne te veux pas dans mon lit, mais servi à ma table. Tertio, si on poursuit cette discussion, un abruti fera une fable. Quattro, tu me rappelles trop les cigarettes et l'enfant c'est décidé. J'arrête. Pour conclure, qu'un de tes plus, d'autres avant toi ont essayé, et les dents se sont cassées. Voyons mon lapin, regarde-moi, je suis pleine de vie, de bonne humeur, mon pigment orangé chaque jour éclairera tes journées, je veux faire rougir tes fesses et cuisses et promets de ne jamais te carotter, d'être présent toujours pour ton bien, de ne jamais te poser de lapin. N'insiste pas, carotte, toi et moi je n'y crois pas, alors arrache-toi avant que je m'occupe de toi. Tu me fends le cœur, je vais finir par pourrir dans une cabane ou bien pendu à une corde pour faire avancer un âne. Puisque c'est ainsi, je ne finirai point dans ta cage, mais sûrement dans un potage pour des troisième âge. La carotte s'en alla, déçue de n'évoquer en lui que le tabac. Sur un lopin de terre, elle resta plantée, ferma les yeux et fit un rêve. Où ils voyageaient tous les deux, parcouraient des terrains boisés, boiseux, sablés, sableux. Ils faisaient l'amour jour et nuit. Carotte était bien avec Bugs Bunny. Quand elle se réveilla, elle entendit. Pardonne-moi, carotte. J'ai bien réfléchi. Dès à présent, tu seras ma lapine. À cet instant, ils se lapèrent langoureusement. Mais Jocelyn ne décroche pas, ceci n'est pas tellement. Un jour, c'est la crise qui arriva. Et un soir, le lapin rentra et vit en sa carotte lapine un copieux repas. La carotte lapine confia à son lapin que si un jour il arrivait à manquer du pain, par amour pour lui, elle acceptait d'être son festin. Le lendemain, rentrant d'une promenade douteuse, le lapin, ne réfléchissant point, engloutit la carotte amoureuse qui finit dans ses intestins. Cette fable, si triste et bien écrite soit-elle, nous renvoie à plusieurs morales. La première est que les histoires d'amour finissent mal, en général, même dans les règnes animal et végétal. La deuxième est que, à force de faire des choses par amour, on finit bouffé comme un con. Et la troisième, c'est que je vous ai bien eu parce que les carottes et les lapins, ça parle pas, vous êtes vraiment trop cons. De devenir monture, et nous lâcherons la bride. Nous partirons sans cravacher, chevaucher sur tous les champs. Veux te pervertir et tu as peur, tu refoules ton côté ma boule, mais relis Shakespeare. Crois-moi bien, je ne serai pas cette caricature de beau prince charmant sur son beau cheval blanc. Et nous sommes pleins, certains pleins de scrupules.